Alles klar. Das ist gut. Einwandfrei. Boah, ey, ich kann nicht mehr, ich brauch jetzt was zu trinken. Ui, was ist denn das? Ha, wo ist noch? Ja, schau, die. Da. Ah, das sind die anderen. Grüßt euch, die wir daheim sind. Also wir sind ja gerade in Vegas. Ja, Vegas. Einmal die andere Seite von Vegas. Also wir marschieren jetzt halt schon seit, wann haben wir losgegangen? 3 Stunden was, hä? 3 Stunden was. Wir haben Spaß gehabt. Wir hoffen, ja, viel Spaß noch. Okay, gehen wir jetzt, jetzt trinken wir was. Servus. Jetzt gehen wir zocken, weißt du. Servus. Final two. One swap. One swap. Past the 3-minute mark, about 3.5 minutes and counting. Only two left for the win of the Stein. Time was runner. That's it. 4 minutes and 5 seconds. We're gonna tap the keg. He's gonna say the magic words. And then we're gonna sing Ein Prosit. A little harder, a lot harder, more hard, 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 hard. Und gut, you say, "Oh Saftis." Oh Saftis. Means the keg has been tapped. We're gonna pour the beer. Jetzt kann ich gut singen, jetzt pass auf. Hast du etwas Zeit für mich? Dann singe ich ein Lied für dich von Morgen und Sehnsucht. Yes, ladies and gentlemen, and now we tell you what happens when Bavarian guys drink too much Bavarian beer. Come on. Come on. happens when American guys drink too much beer. Are you ready? One, two, three. Let's have a look. Oh. Once more. That's Thunfisch. A dancer, a private street dancer. Look at them. Fabulous. It's so awesome. Sagts amal, was Neits los? Die spielen vielleicht noch weiter in Niederbayern. So, ich hab mein Schlagzeug aufgehört. Ja, da war aber ein Tanzclub, das ist ein richtig Club, ist das, der. Einmal, wenn ich Schlagzeug spiele, einmal. Das geht doch nur, ey. Also mal das Ding da raus. Genau, jetzt einmal das Ding da raus. Das ist ja das Nächste. Einmal mit Robi zusammenarbeiten und dann